Terima kasih. Aku pakai bahasa Indonesia ya. Aku nggak bisa bahasa Karo, tapi nggak bisa ngucapinya. Saya sedikit ceritakan perjalanan Bapa Arbina menghadap Tuhan, Tuhan Bapa di sorga. Sebenarnya tahun 2021 dia udah sakit, dia udah dioperasi. Tapi di situ dia sehat 2 tahun, masih bisa kami pulang. Dan di bulan 8 tahun 2023 kemarin, dia mengalami sakit lagi. Cuman di saat bulan 8 itu dia kira itu cuman sakit biasa karena telat makan, sakit lambung, kami makan obat. Saya bawa dia ke dokter, sembuh sementara, tapi mual lagi dan mual lagi. Sampai akhirnya kami bertahan di bulan 10. Saya bilang sama Bapa Arbina, "Kamu bukan sakit biasa ini. Kita ke dokter," saya bilang. Cuman karena dia selalu takut ke dokter, dia tahan. "Aku tidak sakit," katanya. "Aku nggak apa-apa. Aku kuat," katanya. Setelah itu, saya bawa dia ke dokter. Dokter bilang, "Ibu, Bapak harus cepat ditanganin karena dalam ginjal dan livernya ada sedikit pembengkakan." Tapi dia bilang, "Tidak, saya tidak apa-apa, saya hanya mual aja." Tetap dia bertahan. Setelah itu, saya bilang sama dia, "Ya udah, Pak, kita harus berobat." Tapi dia tahan sampai bulan 12 kemarin. Mungkin dia udah nggak tertahankan. "Udah, aku pasrah, bawa aku ke dokter. Kalau emang itu kamu mau, bawa aja aku ke rumah sakit." Tadinya rencana mau saya bawa ke dokter itu cuman kontrol. Ternyata dokter bilang harus nginap. Di situ kami dari bulan 12 sampai saat ini bolak-balik masuk rumah sakit. Saya bilang sama dia, "Kamu kuat, aku kuat, aku semangat." Selalu dia bilang begitu, "Aku sehat, kamu tidak boleh cengeng, kamu tidak boleh menangis." Itulah pesannya selalu sama saya. Sampai akhirnya dia kemarin terakhir di hari Minggu, kata dokter, "Pulang aja ke rumah, Bu, kasih makan yang enak." Dia bilang begini, "Ayo kita jalan-jalan besok." Ternyata yang dia bilang jalan-jalan besok itu dia pergi selamanya. Selamanya. Dia tinggalkan kami. Dia tidak lagi kembali. Itu aja. Aku nggak bisa, aku nggak bisa. Nanti, gitu nanti. Oh, ya, oke. Ya, bas kam di sana, bas nanti. Deh. Pertama-tama lebe, bujur sikataken man Tuhan, sebab sigejap tuhu-tuhu kuasa Tuhan tetap mengalir man banta kerina. I ja i bas perdalanen kalimbubu kami pe kerina, i Sumatera nari bage pe i Jambi nari, seh kerina i bas paksa enda, lit kerina i bas e ras mejuah-juah pejumpaken Tuhan kita kerina. Janah seh ka pe i bas wari enda kita pulung kerina i bas ingan enda. Banci kita ras ercakap-cakap ari-ari muat si mehuli guna kelawesen anak kekelengen kami tengah jabu. E maka bagem, kalimbubu kami, uga gia kam nune perbahanen kami, pengalo-ngalo kami, kam kerina si la ipilih kami. Ula tambah sangkut ukurndu, bage kin nge ngenca kengasupen kami guna ngalo-ngalo kam kerina. E maka bagem, sembuyak kami, atau uga lebe pengayang-ayangndu seninandu e kerina. Si enda Tuhan pagi ersemuli man bandu, bage pe man perpulungen kerina. Adi kami labo teruliken kami, maka bagem, anakku, adi nandena, uga nge ningku man sembuyak ndai kerina ras perpulungen ndai, Bas kalimbubunta kerina anakku. Aku perlu ngataken ka turunen ena. Gua nge ini pengayah-ayahna kam nakku. Ku ja pe ayah-ayahna turunen ena. Piga kali kita mehuli das ambulan turunen ena. Kelakiri das ambulan lanai erkesah dinan. Enda kam erkesah denga make das ambulan aku enggo lawes lanai. Rumah aku lawes nande nindu kuakap nakku. Si gati bajuna Mama Arbina enggo melket kuakap ningku. Dung ganti uis ndai nakku, enca dung kami bersihken. Berkat kam dinan. La kupete dul ke lawes turunen ena. Nakku, nakku. La kam bage man nakku. Ngata kam man kalimbubunta kerina nakku si pertendin. Nderas sembuyak-ndu e nakku. Ule-ule pagi anak si kutadingken ini. Turunen ena. Anakku. Kelengi kena pagi anak si pempelir kutadingken. Enggo, nande. Enggo, enggo, nande. Ya, bujur. Jadi, perpulungen si mehamat, perpulungen si kelengi Tuhan. I bas wari si sendah, pulung kita petungko-tungko erkiteken tenah la erpudun senina kami, Bapa Arbina. Senina, uga nge ningku erbelas man sembuyakta kerina. Man kalimbubunta Milala mergana bage si jabat, terus ku puangta. Bekas penadingkenndu e senina kami. Lanai keri kami, kai ate kami si belasken kami. Tertulih-tulih kam nandangi impalta, anakta, senina kami Tarigan mergana bage nge nindu senina. Kelengi pagi anakndu e Mama Milala mergana si jabat nindu nge. Kelengi kempundu e, tulih-tulihken kempundu e, bage nge nindu senina kami man kalimbubuta Milala mergana e. Lanai keri kami senina bekas pengelokkenndu e. Tapi bage me kepeken nande beru Milala, bage pe agi kami senina kami, Bapa Arbina enggo lawes ngelokken padan. La kurang tambar, asa gegeh ras kengasupen lit. Enggo me ipekena-kena beberendu e, Mama. Tapi bage i bas wari sendah kepeken pulung kita petungko-tungko i jenda erkiteken penenahken senina kami. E maka bagem senina kami Tarigan mergana kerina, kalimbubu kami Milala mergana si jabat ras puang kami ni puang i bas panggungndu kari. Erbelaslah kam kerina, mbereken kata pergegeh man impal kami, anak kami. Gelah i bas penadingken senina kami Tarigan mergana, Bapa Arbina enda, la medunggo akap impal kami, anak kami, sebabna kitik denga seh nge mata ternin, butuh denga perhatian. E maka bagem agi nande Arbina, i bas pepelin-pelin anak si kitik e, i ja pagi la kerindu, ula kam sinik, erkata kam nterem jenda Tarigan mergana. Tentuna banci kita ras-ras ngarihken uga si mehulina. I bas si enda pe kerina akap kami makana peraten Tuhan enggo jadi. Endesken kerina man Dibata, teklah maka Dibata si pekena-kena kegeluhenndu. Jadi bagem akap kami, senina sembuyak kami, Lanai bo lit belas-belas si ngasup kami belaskenca. Akap kami banci tole itambahi kam senina sembuyak kami kerina. Bujur. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si ikelengi Tuhan, sikataken bujur man Tuhan, i bas waktu si bagenda rupa, banci denga radu ras kita mereken penghormaten si terakhir nandangi agi kami Bapa Arbina Tarigan. Sihamati kami kam kalimbubu kami Milala mergana ras temanndu sendalanen, bage pe rikut ras puang Karo mergana. Kami situhuna i bas piga-piga waktu si agak bas minggu endalah lebe ning kami, memang terasa kal man kami, khususna kami Tarigan si pamulang enda, bena-benana kin besuk kami hari Jumat, senina kami piga-piga ku Rumah Sakit Fatmawati, janah i je reh nina senina sembuyak kami, uga nge katengah enggo kami ngerana ras dokter, makana seninanta enda harus nge baba mulih ku rumah. Sebab kerina tambar ras pemeteh enggo me ipekeri kami, nina dokter i Fatmawati. E maka i bas wari Jumat kang karaben-karaben ibaba kami senina kami Bapa Arbina mulih ku rumah pake ambulan. Saja ngenca mesera kal akap kami ercakap nande Mama Arbina, sebab senina kami, Bapa Panya, Bapa Gabriel, Bapa Jun, e si langsung ngerana ras dokter kerna kondisi senina kami. E maka mungkin tah mamang atendu nande bage kita seh rumah enda kami dilaki kerina, tapi kami kang enda nungkun man senina kami, kai merincuh Bapa Arbina ning kami, merincuh aku manuk nina. Gelah isop-sopken nina. Kami kam mesansa, mungkin tah mamang kal atendu nande. Tapi erkiteken enggo begi kami kai nina dokter, kai si harus bahan kami nandangi senina kami, kai ntah buah kap seninandu, e saja berekenndu, gelah malem atena i bas pengujung umurna. Bagem nina para medis man kami, e makana tempa iorati kami senina kami, kai kam merincuh senina ning kami, maka bas beringin ndai kang menteri pesan kami. Tapi bas wari Sabtu, semakin drop senina kami. I bas wari Sabtu kang sitaruhken ku rumah sakit ras kita. Rumah sakit sada dem, rumah sakit sada dem, piah dungna seh sampe jam 2 erpagi-pagi, maka sidat ingan rawat Bapa Arbina. Tapi i je pe lebe ipetangkas para medis kang kerna uga usaha nandangi senina kami. E maka Mama Arbina, karena dukacita tentunya semua kita berdukacita. Kam lihat sendiri bagaimana kami tidak mengenal lelah terhadap mengupayakan apa yang terbaik buat Bapa Arbina. Seh matandu ernen nande kami. Labo ikurang-kurangi kami. Asa gegeh kami lit, asa ukur kami lit, la ikurang-kurangi kami. Ate kami ngatakenca man bandu, i bas kecedan atendu e kami pe ceda kal ate kami. Sebabna kami me si inikataken Tarigan mergana sada keluarga besar i Pamulang enda, rikut ras anak beruna terus ku anak beru menteri. E maka, bagem, Mama Arbina, inilah yang harus kita hadapi ke depan. Anak-anak yang dititipkan Tuhan buat keluarga ini, ini menjadi tanggung jawab kita bersama. Mama Arbina secara nyata melihat bagaimana kebersamaan kita. Ya. Hal ini tentunya modal juga buat Mama Arbina, bahwasanya untuk kelangsungan ke depannya juga jangan pernah sungkan. Kita ada perkumpulan Tarigan ras anak beruna, seh ku anak beru menterina i Pamulang enda, kita keluarga besar di sini. Bage pe man kam, nande. Seh nge matandu ernehen uga kerna kami, persadan kami Tarigan i Pamulang enda. Tambah-tambah si e pe runggun gereja seh nge matandu ernehen. E makana tetap ipersingetindu pagi agi kami, gelah tetap ia ernuilih nandangi kami senina sembuyakna Tarigan i Pamulang enda. Tentuna bas si guapana pe pagi, labo kami cipulah kerna keberadaan keluarga si itadingken senina kami, Bapa Arbina. E maka, bage pe man kam kalimbubu kami, Milala mergana, kerna kami i jenda, Mama, sada kal ngenca modal ibaba kami i bas pedalanen kegeluhen kami, uga kami banci sikeleng-kelengen sada ras si debanna. Anum pe dahndu selama enda kami i bas sada iketen persadan Tarigan ras anak beruna seh ku anak beru menterina i Pamulang enda, kami solid, kami nteguh. Gelah ate kami nurikenca enda man bandu, gelah ula aru atendu kerna uga ka nge pagi kerna tatak kecibal anakku ras kempundu atendu. Nterem kami jenda teman agi kami nande Arbina arih-arih untuk ku depan enda. Jadi, sekali nari pe kami nterem Tarigan, nterem senina Bapa Arbina kami jenda, tentuna kataku enda pe kata tambahan, peganji-ganji kami nambahisa. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan. I bas paksa enda, walau pe paksana kita berduka cita, tapi tetap sikataken bujur man Tuhan, sebab tek kita keleng ate Tuhan nge tetap si pengasup kita, guna banci kita pulung i bas paksa enda memberikan penghormatan terakhir man kekelengenta bebere kami, Bapa Arbina Tarigan. I jenda ngerana kami arah tegun persadan Tarigan mergana i bas Pamulang enda. E maka i jenda ning kami, kami pe kerina perpulungen Tarigan si lit i bas Pamulang enda mengucapken ikut ermorah ate, ikut erceda ate i bas kelawesen kekelengenta bebere kami, Bapa Arbina Tarigan si enggo leben lawes ngadap ku Dibata. Tek kita makana kegeluhenta enda e me kap Dibata si metehsa. Janah ja ndai enggo iturikenndu uga kerna riwayat bebere kami mulai ia sakit, i jenda siidah makana labo kurang tambar si ibereken, janah usaha pe enggo silakoken kerina si terbaik man bebere kami. Tapi kegeluhenta enda Dibata metehsa, janah adi enggo seh padanta ras Dibata, kai pe labo banci ngambatisa. E maka ning kami jenda man bandu, anak kami, Mama Arbina, tetap kuat i bas menghadapi keadaan si bagenda rupana, anakku. Tek kita, Tuhan Dibata labo nadingken kita. Tetap pagi erpengendes man Tuhan, janah tek kita berekenNa gegeh, berekenNa kengasupen, gelah banci kam ngasup menghadapi situasi si bagenda rupana. Bage pe man anak-anak kempu pe kerina i bas tengah-tengah jabu. tek kita bahwa Tuhan si sembah kita, Tuhan si meteh kerina keberadanta janah ertoto kita gelah enda pe pagi kerina banci seh persekolahenna janah tek kita tetaplah erpengarapen man bana. Bage ka pe man Biring Arbina i bas si enda pe tuhu-tuhu ceda ateta i bas kelawesen bebere kami, tapi ernolih-nolih bagi kata kami ndai, bahwa kegeluhenta enda Dibata kap si metehsa, e maka tetap megegeh kam ras kerina keluarga, Tuhan si mereken gegeh ras pasu-pasu man banta kerina. Jadi em kata i bas kami nari, mungkin piga-piga ka kami si nambahisa, nterem kita i jenda. Bujur. Perpulungen si erceda ate. Man Mama Erbina, nderbi pe kita enggo ngerana-ngerana, lalap kam ngandung. Bage pe Biring, lanai nderbi terapuli kami, tuhu-tuhu ceda kal ateta nderbi. Maka bagi kata Pandeta Ratna nderbi, megegehlah kam Mama Erbina, pasti Dibata si nampatisa i bas perbeben enda. Pas bagi kata si arah lebe ndai, adi tambar lanai bo kurang, pengarak-ngarak lanai bo kurang, tapi adi enggo sehna Dibata lanai terelakken. E maka bagi kita ngerana-ngerana nderbi man Biring Erbina pe, janah ta ngandung, si pindo tetap gegeh man Tuhan, lanai lit kekuatenta, Ia pagi si ngarak-ngarak kita kerina. Bage me ka Biring Erbina, bagi katata nderbi megegeh kam. Kemputa enggo galang ia ka nin, amin enggo pe lawes Bapa Erbina ngadap Dibata. Ya, Mama Erbina, seperti yang kita bilang kemarin, kita harus kuat. Seperti bilang Pendeta Ratna, ada yang menopang, ada yang menolong. Walaupun saat ini mungkin la ngatehndu kai si ban, tapi pagi sikap bereken Dibata dalanna asal ula sitadingken Tuhan. Dagena enda nari nca banci kata tambahan bahasa ku nari, apai ka kita nambahisa. Bujur. Perpulungen si ermorah ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Bujur sikataken man Tuhan, sebab seh bas paksa enda lit denga gegeh bas kita, guna nehken kekelengen nandangi keluarga Bapa Arbina. Mama Arbina, kami teman-temanndu dari Persadaan Tarigan mengatakan ikut berduka cita, Mama Arbina. Kami juga mohon maaf kalau banyak kata-kata kami yang tidak berkenan kam rasa saat kita menghadapi detik-detik terakhir Bapak Arbina meninggalkan kita. Kami mohon maaf, Kak. Tapi memang itu yang harus kita lakukan. Karena satu minggu kita melihat Bapak Arbina ini sangat kesakitan. Satu minggu hampir setiap malam kita berkumpul di rumah ini, dia meraung-raung kesakitan, tapi tak satu pun kita bisa menolong dia dalam melewati masa-masa sakitnya. Pada saat itu, aku memang datang sama kam. Tinggal ikhlasndu yang dia tunggu, Mama Arbina, ikhlaskanlah. Doakan, ikhlaskan, kubilang. Pas sore hari Bapak Arbina sudah pergi, aku datang ke sini, kam marah. Nyesal aku mengikutkan kata-kata kakak untuk mengikhlaskan. Begitu aku berdoa untuk mengikhlaskan, Bapak Arbina langsung pergi, kam bilang. Tidak ada kata menyesal, Kakak. Emang itu yang harus kita lakukan. Biar ringan langkah abang Bapak Arbina meninggalkan kita bersama dengan Bapa di surga, dia sudah sehat sekarang. Hanya Tuhan yang bisa menolongnya. Kita ini semua tak berdaya menolongnya. Jadi, Kak, sekali lagi kami sampaikan, ikhlaskan abang Bapak Arbina, lihat anak-anak, jangan tangisi yang pergi, tapi mari pelihara yang masih ditinggalkan, buat dia berhasil, buat dia bangga melihat anak-anak, buat dia bangga meninggalkan kakak bahwa bisa melanjutkan perjuangannya. Itu harapan kami, Kakak Mama Arbina, kuat kam, berserah sama Tuhan, kami semua siap menopangndu. Bujur.